Okay, good afternoon. I think Tamil we absent today, no? Okay, so only three of us. Yes. Any information from Nora? And how about other classes? Did she drive? ဒီနေ့ကဒါပထမဆုံးအချိန်ချင်း Oh, ဟုတ်လား အရှိတခါမရှိဘူးနှစ်ပိတ်တယ် နေ့ပိတ်တယ် ဒီချက်အနောက်မှာရော chemistry တခါ chemistry ရှိတယ် ရှိ ရှင် ယူလို့ AC မှာထားကြတာပေါ့ ဟုတ်ချေအတန်းစားကန်ကြီးမှပြောတာ အော်တည်ရောအဲ့တော့စူးစပ်ပါမိကဘာဘာဖြစ်နေတာထိုင်းမစသေးရရုံနဲ့ Okay စမယ်ဟောခဏလေးစမယ်ဆိုတော့ဒီချတို့chapter 2ပြီးသွားပြီဟုတ်sorry chapter 3ပြီးသွားပြီဟုတ် right ပြီးတော့ yes chapter 2ပြီးပါပြီ Okay, so I have a question now for Unit 7, no? So before we start Unit 7, I have a question. You guys have to think of it. Then you have to share to the whole class, no? So let me tell you the question. Okay, so could you please define me the word education? You guys have to define me the word education, no? What does it mean, the education, the word? And then how many of the, how can I say? Do you guys know the different types of the education? Yeah, and then explain them. Maybe like formal, informal, and something like that, no? So I'm gonna give you, how many minutes you want for that to present to the whole group? You need to define the word 7 to education, 10 no? Yeah. 10 minutes လောက်ဆိုဆို Okay, 10 minutes. Okay. So, yeah, of course, you can take some from Google as a reference, but you have to ask yourself, what is the education to you? How can you define education? Like that. No? Okay, so let's do it now. Tamil, can you please tell me the page number, please? Textbook page. 89 89.
Julie, can you give the information to Wenhua, please? Sure. Which information? What we are doing now. You mean Nora? Yes. I got it, Nura. Okay. Okay. You can give me short and insightful answer, no? You don't need to give me a long one, no? Yeah. So do I have to type it?
Okay, done. Nura, Mikba, are you ready? Nura? Yeah, okay. Who would like to start first? How Okay. education is the process of gaining systematized coaching for children that will have a great effect on their future life. Okay. Can you tell me the types of education that you know? Informal education Informal. Okay. Then and formal. informal and formal. So what does it Yes. mean, formal and informal? Give us some example. Informal education is something you gain from going through YouTube and stuff, but formal education is from the school. Okay. Okay, great. Thank you. Next one. Let me choose one, please. Megaba. Okay, Mikba. So education is the process of learning or giving basic knowledge in school or university. And then there were types of education. Those are distant education, preschool, secondary education. Okay, so can you explain about distant education, please? This distant education is like not going to school and learning from online or Okay, from virtually, from yeah. yeah. And secondary education is for teenagers, Okay, and preschool is for the babies, preschool is for the the babies, the, baby. Are you sure? yes, the kids that are over 5 years old. Okay. Mm-hmm. But you are talking about distant education, right? But why you mentioned about like baby? No, I Be mean joining classes online? preschool. I mean preschool. အဲ့ဒါ teacher ရဲ့ education system ဖြစ်သွားပြီ it's not about education types of education it's not about type of education it's about education system it can be vary in each country you know but in Myanmar we call like basic education right middle education right do we call like that right middle one and the higher education but in here in most country they like to call like junior high school senior high school junior secondary school senior secondary school something like that so it's quite different no okay this is all about education system but I'm asking about education types of education okay anyway thank you for sharing Mikaba and next one Winwa yeah please Yes. Education is the process of learning and gaining knowledge about different things, and it helps us understand the world around us and prepare us for life. And when we go to school or study at home, we learn subjects like math, science, history, and language. Education can happen in many different ways, such as listening to a teacher or reading books or doing hands-on activities. It helps us develop important skills like reading, writing, problem solving, and critical thinking. So education is important because it's helped us grow, make better choices, and achieve our goals. yeah, it's a license for your future, right? Okay, thank you. I have a one question. Can you give me some comments about our Myanmar education system and something that you want to improve? Yeah, I know that there are so many weak points, right? But you have to tell me what are they and what you want to be, what you want to improve, blah, blah, blah. Can you? Yeah. Yeah, please. Would you like to think for like minutes, 1 or 2 minutes? Okay.
Now you guys are joining the private school, right? But you have to think of from the government as well, no? So ဘယ်နဲ့မျိုးလောက်ရှိလဲကျွန်တော်မြန်မာမှာအဲ့ဒီအမှာဘယ်ဟာလေးကအဆင်ပြေဘယ်ဟာအဆင်မပြေဘာတော့ဖြစ်ချင်လဲပေါ့ like that. Honestly and openly, no? Okay, shall we? Okay. Who would like to tell me? I will. Okay, please. So someone improved Myanmar education system, but nothing seems to work. The students suffer because of the bias of subordinate teachers. So in advanced education, when the teachers are not good, it is the students who suffer. So it means that no discrimination Yeah. based on their background, based on their races or something like that, right? Okay, Yes. okay, thank you. Yeah. So first of all, for that case, we have to educate the teacher first, right? Right? Yeah, we have to give them some awareness training, or maybe we need to teach them about like, yeah, of course, there are so many ethic rules and basic rules that teachers should know, right? But okay, it didn't work yet. Okay, so Julie, yeah, I think only just 1 point. Move on. Any other things? Yes, I got only Only point. Okay, thank you. And Julie? I think teachers should accept students' opinions Yeah. because most of the Burmese teachers don't like the mistake that we make. Yeah. သူတို့အမှားထောက်ပြသူတို့မကြိုက် radio လို့ရေးတိုင်းနောက်မှနင်းသားစာတင်လိုက်တော့ဘာလို့ဖြစ်ခဲ့တာဆိုတော့ Yeah, of course. This is all about that I want to share, right? So in Myanmar, most of the teaching methods are like, teacher center approach. It means that they are teachers talking down, teachers talking down, So actually in the international, the teachers take only the facilitating role, So they let them, they let students discuss and share their opinion, even though it is wrong. We have to, how can I say, we have to facilitate them or guide them to get to the right answer, right? So this is the way that we are trying to approach to the students, right? Okay, thank you. Yeah, and then what else, Mikaba? So only just 1 point from Julie. And I don't like the teaching style. Of course, that I mentioned, right? The teachers a center approach. But last 5 years, we try to change that method to the student center approach. And we try to reach to some of the, how do I say, church-based school or monastic school, where we can see the many volunteer teachers, and that they just take the curriculum from the government, but they try to contact in the international way, mean that they try to change some of the, how do we call,
they try to change some of the teaching method, say they let the student think, they train the student critical thinking or something like that. So yeah, but now, unfortunately, things happen and everything stopped. So we cannot do anything else. For me, last 5 years, before I leave from Myanmar, I try to go to some Kachin state or rural area, and then I try to collaborate with some of the teachers. It means that the teachers from the church-based school or monastic school, and I try to contact them some training, to change their teaching method. But some agreed it, but some can't. I don't know why, but so that is why I told you that we need to educate the teachers first. No, teacher တွေအရင်ဆုံး educate မလုပ်နိုင်ကျောင်းသားတွေလုပ်ဖို့ဆိုတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးပေါ့။နော်အဲ့လိုမျိုးရှိတာပေါ့။ Okay, but teacher တို့ကတခုတော့နားလည်ပေးရမယ်။အဲ့ဒါဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် pronunciation တို့ like language proficiency တို့နော်တချို့ဆရာမဒါမြန်မာနိုင်ငံ education လွဲနေရတယ်ဟုတ်တယ်။ဥပမာဆိုပါစို့တင်ချာတင်တဲ့ဆရာမကြီးက English သွားတင်လို့ပြောရင်တော့တလွဲပဲထွက်မှာသိကြတယ်။ဘာလို့သူရဲ့ expert ဖြစ်တဲ့ area ကသူကအခုနပြောသူပဲတင်ချာမှာကောင်းတာလေသူ့ကို teacher တို့ကမြန်မာနိုင်ငံမှာဆရာမဥယျာဉ်မလောက်တဲ့အခါကျတော့သူကဟိုဟာဖြစ်တာလေတယောက်ကို2 ဘာသာလောက်သင်ခိုင်းတာတော့မတက်ကျွမ်းတဲ့ဟာကိုလုပ်ခိုင်းတာလို့ဆိုရင်တော့ဒီပြဿနာတော့ကြုံမှာပဲ Okay, and then next one Megaba. For me, I would like to include more fun activities in school, like What kinds exercise, of activities you want? exercise or art. Like Exercise for? in our school, when You mean physical exercise like PE? yes, PE and other art Like and aerobic? music. No, the fun activities. But in our school, the teacher teach math instead of art class. So Yeah. I will like to. Yeah, because everything is depends on the educational system, So for example, like in the curriculum, they have to teach 12, they have to finish the 12th chapter throughout the year. So the teacher has to manage every stuff, they can't do any activities or, they don't have enough time to contact this subject to the student, ဆရာမရအချိန်အားဖြင့်နေရလေအဲ့တော့သူတို့ကဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ဥပမာတချို့လို့ဆိုရှိရလေ chapter ended ဟုတ်လားဘယ်ချိန်ရရင်ဘယ်နဲ့ subject ကတော့ဘယ်နဲ့ခန်းတော့ပြီးရမယ်ဆိုဆရာမကြီးက PE ချိန်ဆိုလဲ extra class တွေယူတာပေါ့ဒါသင်လိုက်တာပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ they really like traditional classroom they don't like noise so mean that if they think the students are talking they started giving the homework or they started giving the some exercises to the students but actually for example like if there is a in your timetable there is a like art class maybe music class or something but we don't have enough resources to teach the music class where is a drum where is a guitar how can they no resources mean human resources လဲပါတယ်လေဟုတ်တယ်မလားဒီဟာသင်ဖို့အတွက်သူတို့ကခုနပြောလို့ music ဆရာကိုခေါ်ရမယ် music ဆရာတကယ်လာပြီးသင်ပေးအောင်မှာအားဆရာတော့လာပါတယ်မြင်းဖြောက်တွေမြင်းခွေးတွေတင်ပြီးပျောက်သွားတယ်နော်ဆရာဘယ်ရောက်သွားလဲမသိ3ရက်လောက်တော့ရောက်လာတယ်နောက်ပြီးတော့ပျောက်သွားတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့ဒါအများကြီးပဲ education system နဲ့ဆိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကခုနချက်လုံးမှာမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပြဿနာပါလဲဆိုတော့ budget ကို education အတွက်မသုံးတာပေါ့နောက်ချက်တို့ကတခြားနိုင်ငံတွေဒီနိုင်ငံတွေဆို budget ကို education နဲ့ health အတွက်သုံးတယ်ချက်တို့မြန်မာနိုင်ငံကတော့အဲ့အတွက်မသုံးဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ပြဿနာ Okay so thank you for sharing anything else Megaba PE ချိန်ဆိုတော့မင်းတို့မျက်နှုတ်ကအေးဟုတ်တယ်လို့တချို့တော့က PE ချိန်သူကလောက်ရလဲတချို့ကွန်ပျူတာအချိန်ဆိုလို့ရှိရင်တချို့တို့အခန်းတစ်ခန်းနဲ့ထည့်ထားတယ်ကွန်ပျူတာတင်ရမယ်ကွန်ပျူတာရတွေ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ပေးမဖွင့်အောင်တင်ရမှာကွန်ပျူတာအခန်းထဲဆိုလို့ရှိရင်အခန်းထဲသွားထိုင်ပြီးတော့လွယ်တွေကြောက်ဝါတွေနဲ့တည်သွားတယ်ပြီးတော့မှလေတော့ကီထိုင်ဖုတ်နေတာပေါ့နော်ပြီးဆိုရင်လည်းလာရိုက်သေးတယ်အဲ့တော့ဘာလို့မှမသိငုတ်တုတ်တွေမိရပါတော့အဲ့လိုမျိုးပြီးမျက်လဲနှုတ်ရတယ်ဟုတ်တယ်မျက်နှုတ်ရတယ်ဖျားပန်းကိုလဲရတယ် bla bla ပေါ့တယောက်စီလို့တောင်းနေထားရတယ်ဟုတ်တယ်ပြင်းစရာကြီးနော်တပည့်ပြင်းစရာကြီးဆိုမဲ့လည်းတစ်ဖက်ကတော့ပျော်ဖို့တော့လည်းကောင်းခဲ့ပါတယ်ဘာဖြစ်အခုခက်ထက်ဆိုင်တော့အများကြီးပျော်ဖို့ကောင်းပါတယ်အဲ့အချိန်ကြီးလုံးကတော့မေးလို့မရတဲ့အထဲမှာအဲ့ဒီចောင်းသား live ကတော့ပါဆုံးပေါ့ဟုတ်လားအဲ့တက်လို့ရောက်တော့ပိုလွတ်လပ်သွားတာပေါ့လေတက်လို့ရောက်သွားတော့ no one we don't care anyone
No, badu ma take you masai do. Okay, Nora, it's time for you. Hello, Nora. Yeah. Hello. Yes, yes. 好，来先。 Sorry. 答咩呀你？ Education, we are talking about education. How can you define the word education and how many types are there? I think 4 types. Sorry? 4 types. 4 types. So what are they? Can you please tell me? By the way, how can you define education for you yourself? 而且 type 的就顾为表。 No, no, no. I mean, how can you define the word education to you? Education meaning, I mean. Can you switch on your camera? Hello? Hello. The process of reason of giving systemness and interactions, especially at a school or university. Sorry. Can you repeat it again? I can't hear you well. The process of receiving and giving system means interaction, especially at a school or university. No, to me, I'm not talking about system. We are talking about the word education. Sometimes education can be formal and sometimes it can be informal. It means that you can learn from your mother too, from your father too, right? So we can get education from many places, not only from the school, right? Maybe you can learn from, just Jolie mentioned, we can learn from online, mean that you can watch the YouTube if you want to know about like tunes or maybe like music, you can learn through, YouTube, something like that, So what about you? How can we define education? Yeah, to you. Mean that maybe you may have intentions or purpose joining this school, right? So why do you join? What is the education for you? I want to improve my English skill. That's why I joined. Okay, yep, yeah. Okay, this is one of the reason, right? So one of the reason that you try, okay. Okay, so could you please tell me about the types that you know, education types of education. By the way, do you guys know about mobile teaching, mobile learning? There are so many kinds of, educations nowadays, နော်အများကြီးရှိရယ်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကုန်မှာမဟုတ် education တွေကအများကြီးမှအများကြီးပဲ okay anyway အဲ့တော့ okay so let me stop this one เนาะ let me stop sharing now we are going to work on unit 7 เนาะ education matters so let's go to the page number 89 yeah Okay, we have already discussed about number 1, ABC. Yeah. So we are going to work on this one, too many toys. So by the way, how many of, Julie, do you like to play with toys? Do you have No. any toys? No. How about Wenhua? I used to, You used to, what kinds of toys do you have? especially dolls. Dogs? Dolls. Oh, dolls. Okay. Oh, do you like doll? Really? Seriously? Yeah, when I was young, but not now. Oh, okay, great. Okay, how about Megaba? She wanna be a food blogger, so I think she might have some, small pot or something. No, when I was young, I have airplane, I have Power Rangers. Oh, Power Ranger. Okay, cool. How about Jolie? Don't you have it? No? သမီးကကြောင်းတောင်းတောင်းရုပ်ကလေးကျန် Okay. What is down? What do you mean? တလူကောင်မျိုးတွေအဲ့လိုတေးသေးလေးတွေပဲကျန် Oh, tiny one လေးကြိုက်တာ ဟုတ် ကျတို့အိမ်မှာဟို dolls ကိုမရှိရတ
ပြဿနာကျတို့မောင်မတွေက we have things we have is like twice, like how can I say, how do we call it, lottery tickets, you know, အဲ့ဒါပတ်စံလုပ်ပြီးစော်တာတို့ and then we have golly, you know, like dice, or there are so many, you know, ဘာလဲအဲ့လိုပေါ့ဆိုးပေါ့နော်အများကြီးပဲပြီးတော့ဒီချက်မှာဗာလေးရှိလဲဆိုဟိုဗာလဲပိုးပုတ်ကျွေးရုပ်လေးတွေ traditional pots လေး cooking pots လေးအဲ့ဒါလေးရှိတယ် I like to collect those kind of things နော် okay, how about Nora, what about you, Tami? When I was young, I have a guns. You have gang, OMG, no, you guys, no, watch out, no, the data, no, it goes again a big. Okay, so thank you for sharing. So teacher no. Okay, so today we are going to talk about too many toys. As usual, you have to work in a group. It's kind of like paired reading, and then you need to work on number 2. I'm sorry for that. No choice at all. So you need to read and then work on the meaning. It means that try to understand, try to comprehend the passage. After that, need to work on synonym. That's it. Synonym, and also number B, they just mentioned the statement, 5 statement here. You just need to choose true, false, or uncertain after reading the passage. So any questions so far? No. And then as an individual work, you need to work on number C. This is you guys have to summarize as usual the main thing of the, you know, the whole passage in one sentence. Is it okay? Yeah, so how many minutes do you want? 15? 15? Yes. Okay. So Wiwa, could you pick up one from this group? Because she just mentioned about the bias, no? I'm afraid that if I give you this one, so she might say that teacher has a bias, you know. So It's okay. I don't know who I have to choose. So yeah, you can it's choose okay. one. You can choose one. It's okay. Jolie, Okay, Jolie. So you two will be in one group. Nora, Megaba, is it okay? Yeah, okay. Yes. So 15 minutes, no? Hold on, no? 15, no? Okay. ချက်တွိုင်းတဲ့အရင်ဆုံးခဏလောက်သွားလို့ Okay.
Okay, I'm gonna give you 10 minutes more, no? We are going to start working on synonym. So Nguyễn Hoa Jolie, Nguyễn Hoa Megabyte join, please.
Okay, so I think before we talk about the passage, you better work on synonym first, right? So that we can discuss it later. So number 2 yeah, number 1 go teacher go type lo bi no. So number 1 workaholic Winwa, could you please type me? For number 1 Winwa, number 2 this one Julie, number 3 Megaba, number 4 Nora. Ay li long Yeah, everyone will. How there everyone will go on with me. Don't forget, okay. I like you to mention number or it's okay, not what like you being get an arm machine. Yeah. For flat. Huh? Yo, why you choose wait. Make a basame. Ploy they will but like that. Plan or trick, yeah, is correct. And then Julia payoff. Number blah Julia. 2, right? 2 છે. Yeah, pay up or make up. No, actually make up something. Taminora, why you choose 4? DRO ကြည့်ရတာ portion နဲ့ဆိုတော့သူတို့က flat လုပ်လိုက်တာเนาะဒီချက်ကြားလိုက်တယ် discussion မှာဟုတ်လားဟုတ်လား x ဟုတ်တယ် တောက်တဲ့တောက် ဟု လိုက် တ် excess နဲ့ ဟုတ် တောက် တယ်ရှင် yeah excess နဲ့တောက်ပြီ portion တာ portion တာပေါ့အဓိကတော့เนาะဟို flat ကတော့တောက်လို့ရမယ်ထင်တယ်ခဏလေးเนาะ let me check မှားဆိုလို့ okay wait yeah overflow သုံးချင်တာယူတော့ဘယ်လို flat သုံးလိုက်တာလဲအော် flat လေသုံးတော့သုံးလို့ရတယ်เนาะခဏလေးဒီနေရာမှာလေအဲ့အခုနတစ်ချက်ပြောတဲ့အဲ့ဒီ excess ကိုသုံးပြီးပို့အဆင်ပြေတယ်တလား overfullness တို့ excess တို့ဆိုပို့အဆင်ပြေတာပေါ့ okay then next one workaholic access to work okay obsessively လို့တောင်းရလဲကောင်းတယ် access to work meanအဲ့ access to work ကအပေါ်မှာတော့ဒီ number 4ကို access တောင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်အောက်မှာကျတော့နည်းနည်းပြန်ချိန်ဘယ်လိုချိန်လို့ရမလဲ obsess ဖြစ်တာပေါ့နော်အရန်အလုပ်ကိုအရန်လုပ်တဲ့ workaholic တို့သိရမလားနော်ယူတို့ကဘာ workaholic တွေတော့မဟုတ်ဘူးမှလားလုံးဝထင်စရာမရှိဘူး okay နော် okay အဲ့တော့workaholic ဆိုရင်တချို့က obsessively သုံးလိုက်ကိုကောင်းတယ် work obsessively ပေါ့နော် okay then next one number 1ကို this time က Jolie number 2ကို Megaba number 3ကို Winwa and number 4က Nora again Jolie Megaba Winwa Nora တချို့ what လေးနဲ့တခါတည်း mention ပေးရပို့ကောင်းတယ် Winwa လောက်ထားသလိုမျိုးလေးလက်ဘက်လည်းပါတယ် work လည်း what လည်းပါတယ် Okay, number 1, distracted ka, free, occupy. Okay, yes, distracted okay. And focus for di karo, no? And focus to kuku, focus malo ko labi now shut be new version out there. Okay. And di ma jaro overpower ဖြစ်တယ်ဆိုတာကဘယ်လိုမျိုးပြောချင်တာလဲမသိနော်
ဘယ်လိုနားလဲလို့ overpower သုံးလိုက်တာလဲနိ เช่นดูว่า ဟမ် What does it mean overpower เช่นလွှမ်းမိုးလိုက်တယ်ဆိုတော့ power တော့ influence လုပ်လိုက်တယ်လို့ပြောချင်တာ ဟုတ်တယ် okay လွှမ်းမိုးလိုက်တယ် yeah unable to cope ပေါ့နော် okay and then next one ကcommunal က common okay let me check communal ဒီနေရာမှာတော့ communal က share or joint ကိုပြောချင်တာစာပိုက်အရာဆိုရင်တော့เนาะဒီ unit တစ်ခေါက်ရေးထားတယ်နည်းလေးလွယ်နေမသိတာတွေလွယ်နေဘာဖြစ်လို့လဲသိ okay comment ကတော့ share or joint ကိုပြောချင်တာပေါ့နော် okay ဒီချက်ရရ comment ထည့်ထားလည်းဖြစ်တယ်ဟိုစာပိုက်ထဲမှာပြန်ရှင်းပေးမယ်လीเนาะအဲ့တော့နောက်တစ်ယောက်ဒီချက်ကိုဟိုဂျိုလီချက်သိရလားအောင်ဟုတ်ပါဘူး fallacy misconception နဲ့တောင်းထားပြီး okay misconception ဆိုရတယ် okay then next one communal ဟမ်ဒီချက်ပြော communal မဟုတ်ပါဘူး extradicated မဟုတ်လားsorry eradicated ဟုတ်ဘူးလား Nora hello ဟုတ် this one နေသမီးဒါလေးအဲ့ဒါဆို Nora လောက်လိုက်ဒီ beneficial ကိုမိကဘာလောက်ပြီးလိုက် hello yeah you have already typed this one right so ဒီချက်ကို for လေးလုပ်ပြီးလိုက် Nora မိကဘာအချက် beneficial ထပ်ရိုက်ပြီးလိုက်เนาะသမီးတို့ဟိုကလေးရတစ်ချက်စစ်ပေးပါကိုရထားတဲ့အဖြေနဲ့ကြိုက်လားမကြိုက်လား words တွေအားလုံးပြန်စစ်ပါ closest meaning ရရင်ရတယ်เนาะadvantages เนาะ okay get rid of yeah is removed ပေါ့เนาะ okay so got it right ကဲဒီချက်ကို check လုပ်ပေးပါဒီလိုဟိုမှာရေးရင်လည်းချိန်ကြာလို့ဒီမှာပဲရေးခိုင်းလိုက်တယ်ဒီချက် check လုပ်ပေးပါကိုရေးထားတဲ့အဖြေနဲ့ close အနီးဆုံးအနီးဆက်ဆုံးဘာဖြစ်လဲတူရင်အဆင်ပြေရယ် ဟုတ်တယ် okay so now we're gonna work on this one เนาะဒါလေးအကြောင်းပြောမယ် what is it about what is it about I mean the main idea of the whole passage no it's not about the points from each paragraph so what is it about the problem with the kid toys the problem sorry the problem huh? okay so could you please tell me when was Nura Jolie ကလေးတွေကအယုတ်တွေရှိုံနဲ့မဖြစ်ဘူး disadvantages of having choice for the kids လား or ဒါတော့သူအလွယ်လေးပြောတာပေါ့နောက်ကဘယ်လိုမျိုးထပ်ပြောလို့ရအောင်လဲချဲ့တို့ဒီသူ့ရဲ့ပြောချင်တဲ့ topic ကမိကဘာတနာပါ okay what can you tell yeah Getting so much toy for kids cannot activate their ability. yeah correct yes okay I think this is your summary right summarizing sentence so can you drop me your summarized one sentence right can you drop me your answer
Yeah, cool. Megaba, are you there? Could you please drop me your summarize in the chat? 你加了 Oh, yes, sir. Yeah. Excessive choice over one and to stretch it and sharing. Okay. Okay, great. So according to your sentence, I think you guys got the points, right? Yeah. This is what I want, you know. I do have a, you know, answer key, but I never check the answer key. Maybe you might notice that I never share the correct answer to you, right? Yeah, I never, ever. Teacher လိုချင်တာသမီးတို့အဖြေပဲလိုချင်တာ teacher စာအုပ်တော့ရှိရနီးစပ်ဆုံးတူ check လုပ်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့သမီးတို့အဲ့အဖြေကို teacher မှာရှိထားတဲ့အဖြေပြန်မပို့ mostly ဟုတ်တယ်မလား ဒီလို study abroad လုပ်ရင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်နော် self study ဟုတ်တယ်မလားချို့ဆို library မှာပဲအချိန်ကုန်ညာလေစာအုပ်တွေရှာဖတ်ရတယ်ဆရာမတွေကဒီ question ပေးရယူတွေလိုက်ပြီးကိုယ့်ကို find out လုပ်ရတယ် explore လုပ်ရတယ် research လုပ်ရတယ် right ကဲမာကြီးမိကပါ are you typing now Okay, I think we can conclude paragraph by paragraph, no? So who can tell me the first one? You don't need to tell me in detail, yeah, it's okay. You just tell me just point by point. Translation. No, not kind of translation, just in a brief way. No need to translate in detail. Just tell me the points. Points that you get from the each para. For example, from the first point, workaholic parenting, they can compensate for the time they don't spend with their children by buying them more toys. So from that sentence, how can you summarize it? How can you conclude it? Yeah. Tami, Nora, you please type me your summarized sentence. Choice and game children instead of parents' time. And less choice guide to better growth and public interactions like choice and game come to children instead of parental time. See, sentence ကတော့ sentence တော့ရေးရပဲတွေ့တာတချို့တို့အဲ့မှာကြည့်ကြည့်လိုက်เนาะအဲ့ sentence ဆိုလို့ရှိရင်အပေါ်က sentence တွေနဲ့ဒီ sentence နဲ့ဆိုရင် precise ဖြစ်လား understandable ဖြစ်လား or what do you think if we compare Megaba sentence to like Nora Jolie and Winwa sentence အောင်တော့မှအတူတူအတုတ်တုတ်ဖြစ်ဆုံးစီเนาะအဲ့လိုမျိုး teacher တို့ summarize လုပ်တယ်ဆိုရင်အဲ့လိုတူတူအတုတ်တုတ်ဖြစ်တယ် Jolie ဟာလည်းအဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့ teacher ပြောတာဒီမှာ Megaba ဟာလေးကိုအဓိကကြည့်စေချင်တာเนาะ Megaba ဟာကို teacher ကြည့်လိုက် twice and game confuse children instead of parental times เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဘာသွားတွေ့လဲဆိုရင် the first line နေမှာเนาะ
you summarize လုပ်တာနှစ်အောင်လုံး summarize လုပ်တာ present form နဲ့ summarize လုပ်ထားတယ် see နော်အဲ့မှာ points ကိုပြောပြတာ and then ဒီမှာ make up ဆိုရင်she's talking about like past နော် past အကြောင်းပြောသူဖြစ်နေတယ်နော်အမဟုတ်ချေတို့ကအခုလက်ရှိမှာဟောဒါ distract ဖြစ်တာလေကလေးတွေကိုနော်အဲ့တော့ဒီဟာကိုချေတို့ရေးရင် present form နဲ့ရေးမှာတစ်ချက်နော် twice and again confused children ဆိုတာဘာ confused ဖြစ်စေဆိုတာဘယ်လိုမျိုး confused ဖြစ်စေရလဲဘာရဘယ်ဟာနဲ့ဘယ်ဟာနဲ့ confused ဖြစ်စေရလဲမသိကွယ်တွေ့လားဒါမျိုးတွေကြတော့ကျတို့အဓိက learning ကို distract ဖြစ်စေတာလို့ဟုတ်တယ်မလားเนาะသူရဲ့ development ကို distract ဖြစ်စေတာလို့ဟုတ်တယ်မလားဒါပြောရမှာလीเนาะအဲ့တော့ confuse ဖြစ်တာကတော့ဟုတ်ပြီခဲ့ထားပြီးနောက်တစ်ခုထပ်ရေးထားကြည့်လိုက် instead of parental times and need twice guide sorry less twice guide to better growth and public အဲ့မှာအဲ့နှစ်ခုကpositive and negative ကရောထားတဲ့ခါကျတော့ဘာပြောချင် idea မတူတဲ့နှစ်ခုကို and နဲ့ဆက်ပြီးရေးလိုက်တဲ့ခါကျဘာပြောချင်မှမသိတော့เนาะအဲ့အမျိုးလေးတွေပြောတာပေါ့เนาะဆန်းနဲ့ရေးရတော့ရေးတာပဲအဲ့မှာ idea နှစ်ခုမတူတာတွေရှောက်ဆက်လိုက်တော့ကျတို့ဖတ်တဲ့လူမှာ confuse ဖြစ်တယ် okay anyway ကဲ the first paragraph ကိုပြောပြပါအောင်အချိန်မပေးနိုင်တဲ့မိဘတွေကကလေးတွေကိုအယုတ်ဝယ်ပေးတာကဟိုပြီးသွားနိုင်တယ်လို့ထင်ကြတယ် yeah ပြီးသွားနိုင်တယ်လို့ထင်တယ်ဗာလေပြီးသွားဘာပြီးသွားတာတော့ဟုတ်သူတို့အတူတူမနေရတဲ့အချိန်တွေကိုဒါရုပ်ရှိရင်စင်ပြေတယ်လို့စားထိုးလို့ရတယ်ထင်တာပေါ့။ yeah နော်အဲ့တော့သူတို့မဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်တဲ့ဟာကိုအယုတ်တွေဝယ်ပေးလိုက်ရင်တော့ဒါကုစားလိုက်လို့ရတယ်အဆင်ပြေသွားတယ်လို့သူတို့ထင်တာပေါ့လေ။ Okay then ဒါပေမဲ့သူတေသနာရဲ့အရာသူတို့ကဒီကလေးတွေကိုဒီလိုအယုတ်တွေအများကြီးနဲ့ဒီလိုထားခြင်းဟာသူတို့ရဲ့ကစားနိုင်တဲ့ ability ကိုဆုံးရှုံးစေတယ် ဆုံးရှုံးစေရဟုတ်တယ် yeah and then ကဲဟိုမိုင်းနဲ့လည်းပြောပြပါအောင်မိကဘာနိုရာအသက်9နှစ်နဲ့9နှစ်အောက်တည်းပေါ့နော်ဒီလိုရွေးချယ်မှုတွေရပြီးတော့နောက်ဆက်ရွေးချယ်မှုတွေအများကြီးကြောင့်နောက်ဆက်ခံရပြီးတော့တဲ့ကလေးတွေနဲ့အချင်းချင်းသူကစားတာကိုပို့ပြီးတော့ကစားတာလဲလာကြပါ isolated ကိုဖြစ်စေရပေါ့ဟုတ်တယ်မလားနော်အဲ့တော့ तू ကဒီမှာအယုတ်များလာတဲ့ခါကျကျွန်တော် isolated ကိုဖြစ်လာတယ်နောက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ तू ကအရင်အယုတ်တွေများတဲ့အခါမှာတခုခုဘယ်တော့မှ fully concentrate မလုပ်နိုင်ဟုတ်လားသူတို့က choices တွေများနေတဲ့အခါကျဒီယုတ်ကနေဟိုယုတ်ကူတယ်ဟိုယုတ်ကနေဟိုယုတ်ကူတယ်ဒါကလေးရဲ့သဘောတဘာဝမှာပဲကျွန်တော် child psychology မှာကဒီတိုင်းပဲဟုတ်တယ်မလားကလေးတယောက်ကဘယ်ဥစ္စာမှဘယ်တော့မှ focus မလုပ်နိုင်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီထဲမှာအယုတ်တွေအများကြီးပေးလိုက်ရင်ပိုဆိုးသွားတာပါဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ confuse ပါဖြစ်သွားစေတာအဲ့ဒါပြဿနာကလေးတယောက်ကဘယ်အလုပ်ကိုမဆို9မိနစ်ထက်ပိုပြီး concentrate ကောင်းကောင်းတော့မလုပ်နိုင်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့အထက်ကမှခုနပြောသူပေါ့အယုတ်တွေပေးလိုက်လို့ရှိရင်ပိုပြီးမှသူက confuse ဖြစ်သွားစေတယ်ပေါ့ပိုဆိုးသွားတာပေါ့ကွယ်เนาะအဲ့ဒီသဘောတော့ဒီမှာပြောထားတာဟုတ်တယ်နောက်ကောဆက်ပြောပြပါအောင်ဗျာအဲကြောင့်ဒီကလေးနဲ့ကစားပေးတာတို့ဆိုတော့တဲ့ me was lagging okay သူ live တော်တော်လေးစုံနေတယ်မကြားရခြင်းတပည့်ခဏရနော်မိကပါ hello hello Mai can you hear us hello hello ကဲဝင်ပါ let's continue တပည့်အဲကြောင့်မလို့ကလေးနဲ့ကစားပေးတာတို့စာဖတ်ပေးတာတို့ဒါမှမဟုတ်တချင်းဆိုပေးတာတို့ကဒီမိဘရဲ့အဆင့်အတန်းငွေရှိမှုနဲ့မသက်ဆိုင်ဘဲနဲ့ကလေးနဲ့ဒီအတူကုံဆုံးပေးတဲ့အချိန်ကသူ့ရဲ့ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုအတွက်ပိုကောင်းတယ်မြန်မာစကားလဲနေအဲ့တော့ကလေးတွေကို activities ကဒီ twice state နဲ့ပဲမဟုတ်တဲ့အခြားသော activities တွေပေးလုပ်တဲ့နယ်လို့ဒီမှာ stated လောက်ထားတာပေါ့
ဟုတ်လားเนาะအခြား physical exercise တွေလည်းလုပ်တဲ့နေနောက်ပြီးခုနကပြောတဲ့အခြားတော့ဖွံ့ဖြိုးအောင်လို့ဒီချက်တို့အများကြီးပဲ activities တွေအများကြီး try တင်တယ်ပေါ့လေအဲ့ပါ research လုပ်ထားတဲ့အရာဆိုရင်ဘာတွေတောင်ပြောပြထားလဲမသိဘူးเนาะဒီဘိုင်းမှာဆိုရင်ကျတို့ wow တွေလုပ်ထားတဲ့ဟာတွေလေ $5 billion, no? Nowadays, people spend $5 billion buying 4 to 3 million twice each year. Now, according to the research, no? ဟုတ်လားအဲ့တော့နောက်ဆုံးဖော်ပြချက်အရဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်$5 billion တောက်သုံးထားတယ်တဲ့နော် choice တွေအများကြီးဘာလို့မိဘတွေဝယ်ပြရလဲမသိနော် average က$500 per child တဲ့ငါတို့ငယ်တော့ကမြန်မရလိုက်တာ Okay, now research suggests that because the work become busy. That is why, everybody has to work out. ဟုတ်လားမိဘရဲ့အကောင်လုံးကအရင်လို့ဆိုရင်ကွာတို့တွေအဲ့ဒီမှာအဖေတယောက်လောက်အမေကထိုင်စားရတယ်အခုက everyone ကအလုပ်လုပ်ရတဲ့အခါကျတော့ကလေးမကြည့်နိုင်ဘူးเนาะအဲ့တော့ပြီးတော့အခုကတော့မြန်မာနိုင်ငံကပိုအောင်ဆိုသေးတယ် and educated တွေဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ပိုဆိုးတာ parents တွေကဘာသူများနိုင်ငံမှာအယုတ်ဝယ်ပေးရเนาะဒီချို့တို့နိုင်ငံဘာပေးထားတယ်သိလားဖုန်းပေးထားတာเนาะဟုတ်တယ်မလားဖုန်းပေးရတတောက်နဲ့တကြောက်နဲ့နှိမ့်နေเนาะကျုပ်တူလေးပါဝင်เนาะအဲ့တော့ research suggests that there are $8 billion worth of and used toy in homes in just one European country เนาะ Okay ကဲနောက်ဆုံးနှစ်ပိုက်တော့နည်းနည်းလေး conclude လုပ်ပေးပါအောင် please yeah I think we already mentioned they are children to play outside to give them board games instead of games and dolls no but I just see one of you mentioned about the board game in your test no especially Megaba yeah toys and game confuse children နဲ့မာကြီးအဲ့ toys နဲ့ game ကို confuse လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီမှာရေးတဲ့ဟာကြီးကဘာဖြစ်သွားတော့မာကြီးရဲ့သူကရောသမမွေထားတယ်ပါကြည့် but there are signs of change some parents have begun to encourage their children to play outside to get more physical exercises now and to give them board game instead of games and door တဲ့ကဲဟိုမှာနိုရာထွက်သွားပြီလားနိုရာဒီမှာကြည့် games တွေမြူခဲ့တဲ့ဝင်းဝါ dolls လည်းမရဘူးလေနော်ပြီးတော့ငယ်ရဆော့ထားတာလေနော် they even give them empty cardboard boxes yeah many toys restrict children imagination เนาะအခုနပြောတဲ့ဟာတွေပဲเนาะသူတို့ကကန့်တက်လိုက်တာကလေးတွေရဲ့ဒီ imagination အလုံးမလုပ်တော့ဘူး focus မလုပ်နိုင်တဲ့အခါကျတော့ကဲ okay so the last paragraph မိကဘာပြောမယ်တင်တယ်เนาะအခုနထစ်သွားဆိုတော့မိုင်းမိကဘာခလေးကပညာရေးခလေးကပညာရေးဘာသာရပ်ကိုလေ့လာတဲ့ professor တယောက်ကအာလီချိုင်ကိုပဲဘာသာပြန်ပါသမီးရဲ့ခလေးဘဝပဲမလုပ်ပါနဲ့အာလီချိုင် is အာလီချိုင်ပါပဲเนาะ ECCD no we call it like ECCD เนาะပညာရေးနယ်ပယ်မှာဆိုရင်ဒါကသူက kind of like one of the fee ပေါ့เนาะသူကနယ်ပယ်တစ်ခုဟုတ်တယ်เนาะအာလီချိုင် is အာလီချိုင်ပဲเนาะအဲ့ဒါသူကအဓိကကလေးတငယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုလေ့လာတဲ့ပညာရပ်ပေါ့ child psychology လို့ပါကုန်ပါတယ်ဟုတ်ပြီလားเนาะအဲ့တော့ဒီမှာသူပြောချင်တာတော့ဒီကျတို့တွေကကလေးတွေဒီအယုတ်တွေပေးတဲ့ဟာကိုတားမြစ်တင်တယ်ပေါ့ဒါကိုအဓိကဒီမှာပြောထားတယ်မိဘတွေကတော့ထင်တာကအယုတ်တွေပေးလိုက်ရင်ကလေးပို့ပြောမယ်ပို့ပြီးတော်လာမယ်ထင်တာတကယ်တမ်းကျတော့ဒါကြီးကဟုတ်နေလားမဟုတ်နေဘူးเนาะခြေတို့ကဒီကလေးတွေကိုဒီ choice access တွေကိုတားမြစ်တင်တယ်ဒီမှာ mention ပေးထားတာဟုတ်တယ်เนาะအဲ့တော့ overall ပြန်ပြောလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ too many toys ကကလေးတွေ restrict ဖြစ်စေတယ် imagination တွေ restrict ဖြစ်စေတယ်နောက်ပြီးတော့ distract ဖြစ်စေတယ်เนาะ they can't focus on everything เนาะဘာမှကိုသူတို့လိုက်ပြီးတော့ focus မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့เนาะ okay so yeah so anything else No. no အဲ့ဆိုတော့မနေ့ပြန်ကြကျွန်တော်နောက်တစ်ခုဆက်သွားတာပေါ့လေเนาะမနေ့ပြန်ကြရင် B ရဲ့ B ကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ check လုပ်ပေးရမယ် Okay, so I think we should stop here today, no? Okay, thank you for joining. See you guys. Bye bye. Yeah, bye-bye.